Halo semuanya, selamat malam, selamat malam, selamat malam, selamat malam. Yang belum tidur, mending kalian temenin. Karena sebentar lagi tanpa bicara akan rilis. Jadi aku butuh teman sepertinya untuk sambil menunggu 20 menit lagi untuk rilis. Lea nggak tahu Lea kemana. Suruh live balong kali. Anjing balong. Karaka, deg-degan kali. Wah, sumpah deg-degan bisa nih. Ngapain hei? Tidur hei, mau rilis lagu sih itu mah. Jangan, aku habis putus. Habis putus ya? Ya pokoknya sekarang lagi butuh banget teman buat nungguin jam 12 nanti. Karena yap, sebentar lagi kita akan rilis lagu tanpa bicara. Dan mungkin buat kalian yang pre-save itu bakal ada Dek, ngapain Dek? Kalian bisa dengerin duluan. Dan yang belum, jam 12 nanti lagu itu bakal rilis di semua digital platform music. Cing. Santai Mas Bebe. Kita mau nyanyi lagu dia dulu. Ngapain? Kalian udah pada dengerin belum lagunya? Belum rilis ya? Dek. Apa sih? No, pa. Diam. Tiap mau tidur dengerin lagunya mulu. Serius 28 detik di play terus. Gel 28 detik. Kan belum full rilis. Nah, untuk MV-nya, buat kalian yang nanya MV-nya itu bakal diupload besok siang. Besok siang harusnya udah rilis MV-nya dan kalian bisa lihat dan kalian bisa tahu siapa sih modelnya itu siapa. Duh, lama ya jam 12. Dan juga buat teman-teman, begitu nanti rilis, aku mau ngasih challenge. Bukan aku, Ervas mau ngasih challenge buat kalian semua yang mau cover. Itu bisa langsung cover di misalnya di TikTok. Dan jangan lupa mention Ervas. Nanti kalian bisa bisa kalian main alat musik mungkin atau kalian mau karaoke, ntar karaoke-nya dikasih. Jam berapa besok? Siang, harusnya siang. Harusnya. Aduh, deg-degan pisan sumpah. Mau apa kebi? Mau pupo. Day poman. Guys, tangan udah seperti ini. Saking deg-degannya. Pokoknya kalian siap-siap. Kalian biasa dengerin lagu di mana? Kalian biasa dengerin lagu di mana? Yang dicurhatin. Maksud siapa yang dicurhatin? Siangnya jam. Kamu yang tahu. Jam berapa siangnya? Jam 2 siang. Santai. Pokoknya jam 2 siang besok MV-nya rilis. Ya. Deg-degan banget sumpah. Oh, kalau kalian bisa di Spotify. Yang di Spotify ada pasti. Tanpa bicara. Aduh, lama pisan waktu teh kenapa ya? Di YouTube Music. Nah, bisa juga di YouTube Music, boleh. Biar dapat AdSense tuh. Emang iya. Mas Arvin, boleh kali Deadpool. Ya. Besok pas manggung dibawain enggak? Pastinya. Besok buat kalian yang datang besok. Di mana sih? Di Music Zone ya? Kalian yang datang besok akan menjadi datang kalian bakal jadi orang pertama yang dengerin tanpa bicara live version. Oke, boleh sila baca. Duh, amin ya Allah. Bismillah ya.
Mau nih jadi boleh mas. Ya nanti kalau manggung. Nah kamu Derai, kamu datang ke besok ke Music Zone. Kalau datang, karena kita bakal bawain Tanpa Bicara live pertama kali di Music Zone. Pokoknya nanti kalian aku kasih challenge buat dengerin Tanpa Bicara. Kalau bisa sehari 5.000 5.000 playnya. Satu orang ya, satu orang. Maksud? Kapan konser gue? Boleh, sok. Ya, sok. Dulu sok. Terimalah kak, beneran bisa kalian. Sehari ya, sehari 5.000. Ya udah naikin deh. 12.000. Satu orang 12.000 sehari, play terus. Nuhun bisa Narvins ya. Ditunggu lah. Kayak nggak ada. Nyanyiin dikit boleh? Nyanyi ini nanti deh pas udah mau rilis aja. Ferdi mana nih? Halo. Lagi galau kenapa atuh Nur? Alhamdulillah. Galau kenapa sih? Kamu pasti di posisi dimana kamu lagi bingung ya, harus menentukan satu orang yang dimana dua orang ini adalah orang penting. Kamu lagi di posisi itu ya? Jangan harus ke Garut. Mau banget ke Garut lagi, boleh banget. Seru banget di Garut. Semangat besok. Semoga besok berjalan dengan lancar. Aduh, jig dugar. Salam dari Malaysia. Salam dari Malaysia. Tuh. Airport. Tapi terima. Enggak semuanya ada ya. Iki mana? Pekanbaru itu di Kalimantan ya? Kak. Apa? English or Spanish? Langsung diam. Diam. Jangan boleh nggak sih gamon sama mantan? Boleh. Kalian aja tapi. Kalian aja tapi. Gimana hari ini? I think today is seru. Keren. Jangan gua kira anaknya introvert. Lebih ke mencoba ya untuk ekstrovert susah. Oke. Jangan ya Ngerti. adek ya. Siapa yang nggak sabar? Ya coba siapa deh yang nggak sabar buat dengerin lagu Tanpa Bicara nanti jam 12. Ngacung. Emot ini loh guys, emot ini nih. Dek yang mana sih dek? Yang emot gini? Di pang tuh. Mana? Ini nih. Ini tapi nyari. Tuh, yuk. Ngacung. Ngacung. Yang nggak sabar buat dengerin Tanpa Ayo Bicara. ngacung Jawa. Kalian di pihak yang mana? Kalian pihak yang minta maaf? Atau kalian? Aduh apa tuh? Nah gini dulu guys, gini dulu. Ngacung. Oh iya, itu ada itu tuh. Apain sih? Ngacung bagus. Tuh. Oke, 10 menit lagi menuju Tanpa Bicara rilis. Itu keren loh kak. Ini keren emotnya tuh. Langsung gini. Aduh, takut guys, sumpah deg-degan. Ya pokoknya semoga sih Tanpa Bicara ini bisa diterima oleh banyak orang dan banyak yang suka, banyak yang dengerin juga. Bukannya, thank you. Lagi jalan. Minta maaf karena merasa bersalah. So, Peng. hebat kamu. Udah cukup ngacungnya cukup. Trending, amin banget. Sebenarnya kalau trending ya itu di tangan kalian ya. Semakin kalian banyak ya, semakin kalian banyak ngeplay ya pasti trending. Semoga ya amin. Padahal dia sering melakukan kesalahan, tapi kenapa kita yang selalu meminta? Nice try kamu Tia.
Aku tunggu, boleh. Ini yang pre-save bisa denger dulu gak sih sebelum rilis? Bodoh. Apa tuh? Adua Bandung boleh nih aku sama Brondong. Maksud? Apa maksudnya? Gak bisa, oke gak bisa ternyata ya. Satu hari 100k siap gak sekawan? Kalian beneran bisa satu hari. Jadi kalian misalnya lagi tidur play, nih beres live ini kalian play terus sampai tidur. Besok mandi play, makan play. Dia Abang Musik yang pre-save biasa udah bisa dengar. Yep. Sil. Penasaran MV-nya. Nah, buat kalian yang penasaran MV-nya itu bakal rilis besok siang jam 2. Mati tuh. Aduh, 9 menit lagi. Cepet dong. Aduh, ini bisa nih. Takut dah. Ada di Spotify. Ada dong. Apa MV-nya? MV-nya di YouTube. Streaming bareng-bareng harusnya. Yaps. Kalau aku sih udah percaya sama sekawan, pasti bisa. Santai. Pengen lihat, pengen dengar kali Mas. Alah, nanti nggak tahu Mas. Jangan pasti deg-degan. Deg-degan pisan sumpah. Oke, nanya. Kakak takut, sumpah. Ini kayak. Ntar kita sebelum jam 12 kita nyanyi Ini dulu. nih, yang satu tangan dong kayak ini. Tuh. Maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun salah. Pun menyesal berpaling darimu. Santai aja, jangan relax. Nggak bisa. Udah siap ya? Itu suara Ferdi apa Laila? Laila siapa? Chordnya. Nah, buat kalian yang mau cover pakai gitar boleh chordnya nih. Kalau mau gampang dari C ke A minor, ke D minor, ke G, ke E minor, ke A minor, ke D minor lagi, langsung ke G. Ulang lagi, A minor, D minor, ke G, ke E, A minor, A minor. Tuh, Mas Bebe, chordnya udah dikasih tuh. Pokoknya mah nanti Ervasu bakal ngadain challenge buat kalian untuk cover lagu tanpa bicara. Bebas mau pakai musik, mau kalian main alat musik sendiri, mau karaokean, karena karaokean nanti dikasih juga. Jadi jangan salah. Pokoknya tungguin ya. Ditunggu juga cover-cover kalian. Yang pakai gitar, makin keren. Itu suara Ferdi ya. Halo guys. Semoga trending. Amin, amin, amin. Naiknya gimana? Pokoknya kalau misalnya satu hari menyentuh 100.000, baru satu hari menyentuh 100.000, bakal ada sesuatu lah untuk kalian semua. 6 menit lagi ya, 6 menit lagi. Cing, dengan bisa ya Allah. Namun boleh. Gini lagunya ya. Masa nyanyiin full sih? Jangan. Enggak ya? Oh kasih, maafkan diri.
kasih, maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun menyesal berpaling darimu. Kata maaf pun tak bisa milikimu apalagi. Namun bolehkan ku simpan cerita ini sendiri. Gitu. Wih, lihat. Salah tangan. Salah tangan. Set, kita lihat. Asik, keren. Kita lihat, Kak. Kak, Jadi udah oke, 2 menit lagi. Kak. Gitu ya. Pokoknya kalau benar sehari kita nyentuh 100.000 yang dengerin, pokoknya ntar ada sesuatu buat kalian. Jadi tiris ini tangan sumpah tiris pisan. Pokoknya kalau emang 100.000 sehari, aku bakal cover sama seseorang spesial. Jadi ini bakal seru banget. Itu pun kalau tentu ya. Tidur dulu, hei jangan tidur dulu. Kak. Ting dong. Jelek banget. Aduh, deg-degan deh. Abis dengerin tanpa bicara bobo nyenyak. Ya, bismillah. Spill playlist. Entar lah, dulu entar lah. Teteret, teteret. Udah jam 12? Hah? Belum? Di sana kali kan. Iya masa ada tempat beda 2 menit? Nggak mungkin. Ada lah. Kalau dia di mana ada. Kalau dia di situ ada. Oke, pokoknya kita tunggu 2 menit lagi untuk tanpa bicara rilis. Dan buat kalian yang nungguin MP-nya besok siang jam 2, oke? Jam 2, karena harus ready. Jam 2. Jam berapa ini? Jam berapa? Kira-kira siapa guys model video klipnya? Belum rilis ke Cynthia. Aduh 1 menit lagi, anjing takut. Oh kamu. Boyan. Bisa. Kok gini, Kemungkinan bisa jadi. Gila. 1 menit lagi menuju rilis. Dan tingkah laku. Ya, pokoknya buat kalian nanti begitu rilis, kalau emang nyentuh 100.000 hari pertama, kita bakal cover sama seseorang. Dan harusnya kalian tahu. Pokoknya surprise nanti ya. Bismillah ya, semoga 100.000 sehari. Dan semoga juga aku berharap di lagu yang baru aku ini, kalian bisa suka sama lagunya dan banyak yang dengerin. Pokoknya Lea, 1 menit lagi Lea, rilis. Jadi makasih semuanya yang udah nonton live-nya. Udah jam 12, kalian langsung ke Spotify semuanya. Bebas, mau YouTube Music, mau Apple Music, pokoknya semuanya langsung aja dengerin tanpa bicara. Oke?
Rilisnya nanti malam. Hari ini udah rilis mas. Besok video klipnya, oke? Dadah semuanya, dengerin ya. Terima kasih semuanya. Semoga kalian suka ya. Bye bye.